Hi zan caan khalah amah thangṭhat thei leh sal ding ih caan ṭha in pe leh saltu kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Hlingsun Cing ih Zaangfahnak timi hla si ding. Leitlun cu famkim lonak camsiatmi kan thei ko nain harnak in nuai cun hringnun si ruangah a hmin thangṭhat ko seh. Amen. Amen. Sawmkhawmtu nan zaten hi hmun ihsin kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk hai si. Zan nganak kan thleng tlang ih minung hi 50 tlun kan si ringring thei ih, zan tin join lo le, karlak ih rak join tete tla kan um ding nain a tam sawn hi cu kan regular punghman te join kan si ko ding in ka zum ih, lungawi um zet tikcu caan nan peknak par khalah upatnak ka lo pek ih, Pathian in a thu hmangin nan nunnak khalah hlawknak thazaang thar a lo hmuhter ding hi beiseinak tumpi ka nei. Silen tuizan caan ih hi thazaang kan hlawm awknak ding hrangih thupi ka tarmi cu mino hnenih thucah, Pathian ṭihzah awla a dan thlun aw, Pathian ṭihzah awla a dan thlun aw timi thusimtu bung 12 sungih ta, a hleice mino hnen thucahmi a si. Tuizan caan ah himi hmangin thazaang kan hlawm aw tlang ding ih Baibal ka siar dingmi hi thusimtu bung 12 cang 13, cang 14 ka run siar ding. Thusimtu bung 12 cang 13, cang 14. Hi thu hmuahhmuah ih tlunah sim ding pakhat lawng a um. Pathian ṭihzah awla a dan thlun aw. Pathian in milai a tuahnak san cu himi hrangah a si. Pathian cun ziang hmuahhmuah kan tuahmi parah thu a ṭhen ding. A ṭha siseh, a sia siseh, a thupte ih kan tuahmi par tiangin thu a ṭhen ding. A ṭongkam kan siarmi kan zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Amen. En thlacamnak ka nei ta hrih ding. Cungnungbik kan Pathian, kan lungawi tuizan a zan ngatnak na thu le hlai ruangah hi bangtuk hi tikcu caan hmang thei dingin lam in hruai tonnak parah kan lungawi, na hnenah lungawi thu kan lo sim a si. Pa Pathian, tuizan caan ih na ṭongkam hmang ih thazaang kan pek awk dingmi hi keimah a simtu nunnak ihsin khan in thawk in a ngaitu zate nunnak ah nang in na thu mal na sawm ih kan hrangah thazaang thar na siter dingah na kut ah kan lo hlan. Pa Pathian, na thu kan ngai lai ah na thu ngai ṭha thei lo dingah le na thu ruat ṭha thei lo ding ih in dawnkham theitu kan kiangkap thil le ri siseh, cun kan sunglam khuaruahnak a phunphun pawl khal siseh, nang in in khamsak hram awla tikcu rei lo te sung na ṭongkam ngainak ih ṭha tak ih kan hman theinak ding hrang khalah na umpinak kan lo dil. In rundamtu Fapa Khrih Jesuh hmin in thla kan cam si, Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Le, tuizan kan thupi Pathian ṭihzah awla a dan thlun aw timi, thusimtu bung 12 cang 13nak ih ta a si ih thusimtu ih ngantu hi Solomon a si ih Solomon hi kan theih vekin, leilung tlun ih mifim bik le milian bik ti ih theihmi a si ih, a lennak tla nasa ngaingai, a fimnak tla nasa ngaingai ih amah ih rel awk dan vekin a mit ih a duhmi hmuahhmuah, a duhmi pawl hmuahhmuah a nei thei ṭheh, a thinlung sung ih, cutin sisehla, khatin sisehla, a timi pawl khal hi a tuah thei ṭheh. Cuti khawp ih a san lai ah, mi rak nung thei, milian, mifim a si ih, cumi a nunnak ah tontehmi tam tak a neihmi hmuahhmuah ihsin, Thusimtu cabu hi a run nganmi a si ih, Thusimtu cabu hi a cabu pumpi zawng ih kan rel a si len, Thusimtu in a sim duhsanmi bik cu Pathian tel lo a si ahcun ziang hmuahhmuah hi zianghman an si lo, thlidawi rero vek men an si. Pathian tel lo cun lennak, leitlun nomnak, sum le saw, inn le lo ṭha ti vek a phunphun pawl hi zianghman lo men an si ṭheh. Thil ziangkim a man a neihnak cu Pathian thawn lawng hin a si timi kha, Thusimtu cabu ih a tum, a rel tummi bik a si. Cumi ah a netabik ah, Thusimtu in himi hmuahhmuah tlunah a ti ih thil dang pawl hmuahhmuah a rel thluh hnuah khan ih sim ding pakhat te lawng a um ih cumi cu Pathian ṭihzah awla a dan thlun aw timi te kha si. Le tuizan hi kan ṭhum awknak ding cu cumi si ko nain kan sim dingmi cu bung 11 cang 9nak ihsin kan sim thok ding ih Ziangah ti a si len, bung 11 cang 9nak ihsin mino hnenih thucah, lo le mino hnen thusimnak kha a rung thok ih, tiin bung tiang a si. Curuangah mino thu a run langnak bung 11 cang 9nak ihsin kan sim thok ding. Culen, hitawkah hin thupek kan ti cu, thupek hi a um phah phah ih, sinain cuih thupek mi pawl cu hlawm thum in tuizan caan ah kan ṭhen ding ih, cumi hlawm thum kha a sangsang tein zaang hlawm awknak ah kan hman dingmi kha si. Le a hmaisa bik ah Thusimtu bung 11 cang 9 cang 10 kan siar tikah ziang kan hmu thei ti a si len, Maw mino, na no lai ah lungawi in um aw, na no lai caan hi hmang ṭha aw, na thinlung duhnak le na mit ih a lo hruainak ah thlun aw. Asinain hi thil hmuahhmuah ruangah hin Pathian in thu a lo ṭhen ding ti kha thei aw. Na thinlung ih thinharnak hlon aw, na taksa ih harsatnak khal hlon aw, ziangahtile reipi na no nawn lo ding. Le bung 9 cang 11 le cang 12nak, sorry, bung 11 cang 9nak le cang 10nak hi thulawm khat ah kan fun ding ih, cumi cu ziang a si ti a si le khan cu, na no lai ah lungawi in um aw. Lo len, na no lai ah hin aipuang zetin um aw. Ziangahtile reipi na no lo ding timi kha cang 9nak le cang 10nak ih a thutum cu si ko. Curuangah a hmaisa bik ah tuizan caan ah sim ka duhmi cu na no lai ah lungawi in um aw. Lo len, na no lai ah aipuang in um aw timi kha hmaisa bik ah rel ka duh. Le mino hnenih a relmi a si vekin mino kan timi pawl cu zo pawl so an si ti a si ahcun hi tawkah kum 15 kiangkap hrawng ihsin, tui san ahcun ti, tulai san ahcun mino timi cu kum 18 ihsin kum 40 tiang hrawng kan huapter a si len sual lem lo ding ih, Bible san lai khal a si len mino an rak timi hi kum 15 kiangkap ihsin 40 kiangkap hrawng tiang kha si ve ko. Cucu a umzia cu mino timi cu cah lai, virvat lai, thazaang ṭhat lai, si lo maw? Aw, thatho lai tak kha a si. Cun mino hnenah khan na no lai ah hin lungawi in um aw. Ziang ruangah so na no lai ah hin lungawi in um aw? Na no lai hin aipuang in um aw, a ti si le khan cu cang 10 cemnak ah reipi na no lo ding. Curuangah kan no lai caan hi tikcu nei a si ruangah kan no lai caan ih lungawi ih um le aipuang ih um ding hi thusimtu ih in forhmi lo len thu in pekmi tla kan ti ke cu a si. Le hitawkah hin lungawi timi kha ziang vek ih lungawinak a si kan ti a si len, thusimtu in na no lai ah hin lungawi in um aw, aipuang in um aw, na thinlung ih duhnak thlun aw, na mit ih a lo hruainak ah feh aw a ti tikah, mino ih lungawinak ding a run rel tikah hin khawvel nomcennak ih lungawinak a si lo timi kha a hmaisa bik ah kan thei dingah ka duh. Hitawkah hin na thinlung duhnak thlun aw a ti ti. Cuihsin na mit ih, na thinlung duhnak le na mit ih a lo hruainak ah thlun aw ti kha si. Hitawk ih na thinlung duhnak le na mit ih a lo hruainak thlun aw ti tikah khawvel nomsit bawlnak a rel duhmi a si lo ih Pathian duh lo zawng ih nomnak lungawinak kha a rel duhmi, a forh duhmi a si lo timi kha a hmaisa bik ah thei tlang sehla. Le thukam hlun sungah hin lungawi ding ih thupek hi voi 16 a um maw? Lungawi uh, lungawi uh ti lungawi ding ih thupeknak hi voi 16 a um ih, cumi lakah hin pakhat te lawng hi negative lam ih lungawinak a relnak a um ih, cu lo dang hmuahhmuah cu Pathian lam ih lungawinak, lo len lungawinak thianghlim kan ti ke cu, khawvel dan ih nomawknak lungawinak thianghlim, cumi pawl kha a relnak hi a si. Curuangah hin lungawi ding ih thupeknak ah 99% hi cu lungawinak thianghlim, lungawinak pangai, lo len Pathian lam ih lungawinak timi kha a sawk hi si. Cule hitawk ih lungawinak timi ṭongfang a hman tikah Pathian ih rundamnak ruang ih lungawinak, Pathian ih kilvennak ruang ih lungawinak lo a si len, anmah biaknak puai an tuahnak ih lungawinak timi ah hin hi ṭongfang hi a hmang tam zet. Curuangah hin hi ṭongfang hi kau zetin thil dangdang khalah hman a si ko nain, hitawkah lungawi ding ih in forhfial tikah lungawinak pangai lo len Pathian lam ih lungawinak a si. Khawvel lam nuncennak a ṭha lo zawng ih lungawinak a si lo timi kha kan theih dingah a ṭha. Le nolai caan ih nomnak, nolai caan ih aipuannak, lo len nolai caan timi hi Pathian ih thluasuah pakhat a si. Tuah in kan nolai ahcun ti, a tlangpi thu in minung kan dinhmun a bang lo nain, kan nolai ahcun kan damcak cingcing, thazaang tla kan nei, cun cahnak khal kan nei, kan virvat tla a ṭha, zammuang hrimhrim cu kan um ko nain ti, kanmah pakhat ciocio ah kan upat hnunak ai cun kan nolai ah kan virvat tla a ṭha, kan thekthawi tla a ṭha, khua tla kan huam, thilti kan paih zet, veivah sukso a phunphun tla kan paih. Kan nolai cun kinah tlang lamah hmun suk hmun so kan vah sukso hmanah inn kan rong tlung hnuah bawhlung tla kan sit vovo thei lai. Cuti khawpin kan thitha a ṭha ih kan rak cak ngaingai. Curuangah hi nolai caan hi tikcu nei a si vekin lungawi zet le aipuang zet ih hman ding ih in forhfialmi a si. Le amah thusimtu lala in kan vun zoh ding ih, hitawk ih lungawinak ziangti vekin saw kan lungawi ding, lo len kan nom ding, kan aipuan ding timi pawl kha kan vun zoh ding ih, Thusimtu bung 2 cang 24, bung 3 cang 13, bung 8 cang 15, bung 9 cang 7 lam kan siar tikah hitawk ah hin a relmi cu ziang a si? Ei le in si. Ei le in. Ei le in thei ih kan um khal hi Pathian ih laksawng a si vekin, minung ih kan nunnak ah hna kan ṭuan rero vekin kan ṭuannak ihsin kan ngahmi hmangin ei le in ding khalah in thusimtu na ngan si maw? Curuangah hin ka run rel duhmi cu hitawkah ei in kan ti tikah khi a puarpok zawng, puarpok kan thei maw ka thei lo ih. Ziang ka ti ding, ṭul lo tuktuk hleifuan tiangtiang ih va ei in ciamco kha a rel duhmi a si lo. Curuangah mino kan si ih kan kam tla thawt laitak si lo sawm, rawl tla kan ei thei laitak, ziangvek te khal thaw tak ih kan ei thei laitak a si ih, hi bangtuk in kan kam a thaw ringring lo ding. Kam thawtnak tla hi Pathian ih laksawng a si rualrual in, nolai caan ah hin kam thawtnak hi kan nei cuang. Curuangah hin maw, Pathian in ṭuan theinak thazaang a lo pek ih na ṭuan vekin, na hawl vekin, ei le in khal na dang ih na cak hiar zawng, ei na cak zawng te ei ṭheu in duat awk thiam aw timi hi ka run rel duh. Puarpok tak ih ei ding ka tinak si lo maw? Ei le in tla hi kan dam man a si ih dam nawn lo hnu hnu le kum tla upat tuk cun maw, rawl ṭha ṭha kan hmai khalah hin hung khal sehla thaw takin kan ei thei cuang lo. Curuangah kan nolai hi ti le rawl khal ṭha tak ih kan ei thei lai caan a si vekin, ei le in lam khalah na dang ih duh zawng te, ei na hiar zawng te hi a ringring kan va tuah thei ṭheu lo hmanah duat awk thiam aw timi kha tuizan caan ah hin thazaang ka pek awk duh. Hrawng lampang kan zir awk cu si lo ih ti ka rel duh sawnmi cu mi ṭhenkhat cu teima tukin kan hawl rero, kan ṭuan rero ih bang takin hna kan ṭuan nain kanmah ih dang duh zawng te hman vun ei siang lo tiangtiang khawpin sumpai kan tenren tuk ṭheu ih hi khal hi thil si dan ding dik ta si cuang lo. Na hawl, Pathian in na hawlmi hmang ihsin ngahmi a lo neihter ih thluasuah na don vek cia in na taksa hrang tla a si ih ei le in ih dawt awk thiam timi hi a thupi zet. Curuangah hin na no lai ah na dang duh zawng te, ei na hiar zawng te a ummi kha ei aw, lei aw, si lo maw? A caan caan ah restaurant ṭha ah tla to in ei mai aw, a sual rengreng lo. Kan ei ringring lo pi ti. Ziangmati ih a hlauthlau zawng kan va ei ringring tla a si lo. Voi hnih, voi khat kan cak caan te ah hiti vek dawt awk thiam hi a ṭul nasa timi te kha run rel ka duh. Cucu amah thusimtu khal in minung in kan ṭuan kan hawlnak ihsin kan ngahmi thaw tak ih kan ei thei hi Pathian thluasuah a si ih kan ei kan in thei tluk ih lungawinak khal a um lo. Cuih kan ei kan in theinak khal hi Pathian ruangah a si. Pathian lo cun zoso a ei in a in thei a ti si. Curuangah ei in theinak khal Pathian laksawng a si vekin na no lai ah na ei hiar zawng te ei ṭheu aw. A caan caan ah restaurant ṭha tla pan ṭheu aw, a poi lo rengreng. Kan hawl ding, kan hawl vekin a ei khal kan ei ding. Kei hi sumpai kan nei tuk cu si lo nain kan neih sunte hmangin ei le in kan ei cak hiar zawng a um ahcun sumpai hi ka ui lo zawng tak si. Ziang ruangah ti a si le khon cu kanmai taksa hrang a si. Ka fale te khal, kei khal, ka innsang lam pawl ei hiar an nei ih, khawlmi dang kan neih lo khal a si len cumi ei kan cak an ti cun a ringring ih kan tuah thei lo hmanah ei le in cu kan dawt aw ṭheu. Cucu a ṭul khal ṭulmi si. Curuangah hin sup awk tuk ding tla si lo, rawl se tuk lawnglawng, sumpai ui tuk ruang ih ei ding tla si lo. Sumpai kan neih lo lawngte ih kan ei in si ahcun ziangti ṭha ti rel ding va um lo. Curuangah mino hlir kan si, hnaṭuan lai hlir kan si, sumpai hawlmi kan si, voikhat voihnih na dang duh zawng te dawt aw. Pathian thluasuah pakhat a simi cu kan ei in thei hau kho. Reipi kan no lo ding. Pa ṭuan ih hla dan takah upat deuh deuh cun thazaang a mal ei ka thaw le duh deuh deuh si si lo maw? Upat deuh deuh len kam thawt tla har deuh deuh. Curuangah no lai ih ei thei lai tak ih dawt awk hi thil manhla tak si. Cuih sin Thusimtu bung 9 cang 8 ah kan hmuh leh theimi cu ziang kha tawkah ziang thu a ngan ti a si len sinfen le rimhmui thu hi si. Sin le fen, rimhmui timi cun cei awknak lam tla kan van huapter ke ti aw. Sin le fen tla hi khawvel mi pawl vek ih lehlut tuk ih uar ih ngaihven ciamco ding cu a si lo nain Pathian thluasuah kan don tawk te ih kan hruh ding thuamhnaw vek kan lei tla hi a sual lo hau kho. Na mit tlung zawng te um a si len lei, khawvel tuk lo sehla ti, ti ṭiat ṭiat tuk lo sehla mi lak ih hruh awm mawi te si sehla thuamhnaw khal kan lei ding a sualnak um lo. Cuih sin bung 9 cang 9nak ah kawppi ih lungawi maw? No lai caan ah kawppi ih lungawi ding, kawppi par ih lungawi ding, cumi khal Pathian thluasuah a si. Cun hnaṭuannak ih diriamnak neih, bung 2 cang 24, bung 3 cang 22 ti pawl ah hin kan hmu thei. Curuangah a khaikhawm zawng ih kan rel a si len mino pawl hnenah thusimtu in na no lai ah lungawi in um aw, aipuang in um aw, ziangahtile reipi na no lo ding a ti tikah kan no lai caan ih kan neih theimi ei le in thu ah siseh, sin le fen thu khalah siseh, kawppi thu ah siseh, thianghlim te ih nomnak kan ngah theimi pawl hi no lai caan ih nuam dingah Baibal in in zirhmi a si timi kha sisehla, himi thawn malte ka vun rel kau deuh ding ih mino kan si vekin tuah hin Pathian thu ih cu kan ngaihsak a si ko nain ziang kan ti ding, mi ṭhenkhat in tisa thil tuk ih an ruahmi thil a um ih, hmansehla cuang cu tisa thil an si lo timi run rel duhmi ka nei. Tahṭhimnak ah rualpi thawn ton awk ih nom awk dan thianghlim ih nom awk, pawl awk vialvo si lo sawm, thunuam tla rel tlang, cuang vek khalah tel aw poi lo, leknak ah tel aw, leknak kan ti tikah a lawng ka sa le thil sual lam a si lo, bawhlung sit maw, badminton maw, gym ti vek maw, pakhat khat na taksa hrang ih a ṭhatnak, rualpi pawl leknak khalah tel, cun zoh nuamnak, zoh nuam umnak hmun ah feh si lo maw, hmun nuam pancian ti vek maw, fing le tlang mawi tete ti vek khalah feh hlimnak ding ih cangvaihnak kan neihmi tete ih va tel vivo timi hi mino kan nunnak ah thil sunglawi tak le thil thupi tak si. Mi ṭhenkhat khi cu khi vek le khi va tel khi tisa thil tukin an ruat ih asinain a si lo hau kho. A hleice in hiang hi mino pawl ih kan nompi theimi maw, kan lungawipi theimi, kan aipuanpi theimi thil an si. Rualpi an suahkhawmnak ah va tel ve ṭheu aw. Mah lawngte khawvel nomnak le Pathian duh lo zawng nom awknak lakah cun thiarfihlim ve thung aw. Rualpi pawl an lektlannak ah va tel ṭheu aw. Zoh nuam a umnak hmun an fehnak ah va feh aw. A poi lo lawlaw. Hiang hi minung kan sinak ih kan no lai caan te ih Bawipa in laksawng in pekmi ih nom awknak ih kan neih theimi si. Thil sual an si lo timi lawngte rel ka duh. Cumi kha thusimtu in a relmi si. Ziangahtile rei na no lo, na lo lo ding ti. Upat hnu cun maw, kei tla hi tu kum 40 ka si ih kum 25 vekin ka thei aw ringring nain ka rak upa deuh vivo si ding. Mipi um luih lonak ti vek ih feh tla hi ka paih lo deuh deuh ih, cule puai mi rerul lak ih va tlan vek tla hi ka paih lo deuh deuh ih ti. Cutawk hmun ah kan feh ding ti vek mi lak ih va tel paihnak tla hi a hlo vivo. Ziangahtile kum a upat vivo tikah cun no lai caan vek hi thahiarnak kan neihmi pawl kha an hlo vivo. Mitui parte ih thlacam thupi a rawt vekin ti, kum upat hnu cun kha a dai len inn vek vong feh sukso men khalah bah luap lo vek a si tikah hmun dang vek a va tel duh khal sehla kan thi tha khal a tlin nawn lo. Hiang kan no cak vak lai ih nomnak lungawinak thianghlim kan neih theimi va tel ngah vivo hi thil sunglawi tak a si timi te kha tuizan caan ah hin run rel ka duh si. Le cucu pakhatnak sisehla, mah lawngte hitawk ah hin khawvel lam ih lungawinak le khawvel lam ih nomnak a si lo timi pakhat a ciangnak ziang a si ti si len, sikhalsehla hi thil hmuahhmuah lakah, hi thil hmuahhmuah ruangah hin Pathian in thu a lo ṭhen leh ding ti kha thei aw ti. Pathian thuṭhennak kha a rel tel ih ruangah thusimtu in lungawi aipuannak thu a rel tikah hin khawvel lam ih lungawi aipuannak thu a si lo lawlaw. Minung kan kum ih a kentelmi lungawinak pangai, hlimnak pangai, aipuannak pangai kan feh kan tel theinak ih va feh va tel caan kan hman khami kha a rel duhmi si. A hleice in Pathian thu lam kha siseh, Pathian thu zirhiarnak na nei si len, zir aw. Tulai ah online in tla Pathian thu zirnak tampi um si lo maw? Zir duhnak na neih a si ahcun leh hnu ah ti hlah. Leh hnu upat vivo cun maw, pai lo vivo hau kho. Kan no lai, kan no lai cingcing ah hin zirhiarnak tla kan nei ih, zir duhnak tla kan nei ih, khati vek kan thinlung ih zir a hiarmi tete khal zir vivo ding kha si. Tulai ah online in a phunphun in fim le thiamnak lam khalah zir ding thil tampi a um. Mi hnen um na ṭuan phah in, hna na ṭuan phah in, na duh ngah a si ahcun zir ding thil hi tam tak a um si. Khang kha na thinlung duhnak thlun aw ti tikah khawvel nomsit bawlnak lam a si lo. Na thinlung ih hiarmi te na tinmi a um a si ahcun tuah vivo aw timi kha hitawk ih a sim duhmi a si. Le cucu pakhatnak sisehla, a pahnihnak ah bung 12nak ah kan von kat ding ih ziangtin ha ti ti si len, bung 12nak ah hin thupek in a rung thok lala. Cucu ziang a si ti si len, na no lai ah a lo semsuahtu thei aw, harsatnak in a lo man hlan le kum le tikcu cu an her ih thinnomnak zianghman ka nei nawn lo na ti hlan ah hin, a hnuai kan vun siar a si len, tar ih um dan ding pawl a run rel si lo maw? Tar ih um dan ding pawl hmunso tla na ṭih ding a ti. Culen thawmvang tla hi na thei thei nawn, na hna set vivo ding. Asinain vate ai hman in a lo ṭhangter ding a ti. A phunphun tar ih um dan ding pawl kan kai zat ha a cak nawn lo ding thu pawl, kan mit a mal ding thu pawl, kan ha a bal ding thu pawl si lo maw? Pathian ih sersiammi hi ha tla hi maw mak tuk hau kho. Ha ṭuh hi an tuah ṭheu ko nain Pathian ih sersiammi ha tluk theitu um lo. Kan ha hin thil kan ei ah hin a thawtnak a thei tel ve cu. Hatu hin a thawtnak thei tel lo. Cun a hawkha mi tuah kha ei le in lam pang kal si a duh tawk i kan bar kan ṭam suai so thei lai i a rawl thaw thaw duh tawk ṭheu tla hi man hlatnak thiam phah phah ṭul. Tar hnu cun maw na ngai nat zetmi saruh filh vek tla hi filh duh la ngah nawn lo. Si lo maw? Kan ha khal in tlin nawn lo. Tar i umdan ding pawl kha run ngan vivo i curuangah khan ziang a ti te si len na no lai ah hin a lo semsuahtu thei aw. Hi tawkah hin a lo semsuahtu thei aw a ti tikah Baibal le din dang tete rak zoh awla hiti hna i theihmi kha rel duhmi si lo i a lo semsuahtu kha mang ringring aw, cing keng aw timi kha a sim duhsanmi si. Kan thinlung ah in sersiamtu Pathian ret ringring, cing keng ringring, mang ringring cumi kha a rel duhmi si. Thil pakhat thuhla thei i theih menmenmi kha a rel duhmi a si lo. Le curuangah a pahnihnak cu na no lai ah a lo semsuahtu thei aw ti kha si. Le no lai i semsuahtu theih lo le no lai i semsuahtu cing keng cing mang timi hi a thupi tuk. Pakhatnak ah cun hitawk i kan cin ken ding i a duhmi cu ziang a si ti a si le khun cu Pathian i sersiammi. Na no lai ah Pathian hi mang aw, Pathian hi cing mang aw a ti men lo i a lo sersiamtu a ti. Khami kha thupi tuk. A lo sersiamtu ti te kha maw? Pathian hi lei le van a va tuahtu lawng kha si lo i tuisun i nangmah le keimah khal in sersiamtu Pathian a si. A min sunglawi sin ko seh. Cuihsin hi ṭongfangte hi Hebru i a ngan dan te hi ṭha ka ti zet. Ziangtin so a ngan ti si lo cu, participle a hmang i cumi umzia cu ziang a si ti sin Pathian in voi khat in sersiam i a duh tawk ti men si loin a sersiammi nang le kei kha pehzom in in ngaihsak, in kilkhawi, in kilveng peh vivo timi kha a langter tel si. Curuangah hin Pathian hi in sersiamtu kan ti tikah, khupte ka von sersiam ka ti, in ron sersiam i in sersiam ngah khan a duh tawk men a si lo i nitin ka suk, ka so, ka veiva, ka umtlanlennak khalah Bawipa in in thei i in kilveng i in ngaihsak ringring zia kha a langter si. Curuangah thusimtu hin a lo sersiamtu thei aw ti. A lo sersiamtu kha mang aw ti. Pathian hi nangmah lo sersiamtu a si zia le tuisun ni khal i lo ngaihsak peh rerotu a si lainak kha hngilh aw hlah tinak si, cing mang aw tinak si. Nangmah ten na ra um men lo. Ziang maw ti ti i leilung tlun i ra um duk di men na si lo. Si lo maw? Pathian i lo sersiammi na si. Accident nih ra um men na si lo. Pang thil thu i leitlun i um na si lo. Bawipa i semsuahmi na si. Pathian i sersiammi na si. Pathian kutsuak na si vekin na no lai caan hrimhrim ah a lo sersiamtu Pathian theitu, Pathian cingmangtu, Pathian thinlung sung i ret ṭha ringringtu kan si ding hi thusimtu in nasa zetin in forh thazaang in pe a si timi te kha na run rel ka duh. Sam nambar 139 siarnak 13 kan siar tikah, ka nu i pum sung i ka sungril pawl, ka thi le tha pawl, in pehtu, in semsuahtu ti i Sam cangantu i a relnak kha kan hmu ding. Nu le pa kan um tlang i men ruangah rawpiang kan si lo i, Pathian in kan nu i pum sungah in sersiam, kan nu i pum sung i in semtertu Pathian a si i, kan nu i pum sungah kan thi le kan tha pawl a si dan ding vekte i zomawtertu hi kan Pathian si. A min sunglawi sin ko seh. Curuangah kan no lai ah amah sersiamtu Pathian, mangtu, theitu, cingkengtu kan si ding hi a thupi ngaingai. Le sersiamtu Pathian cingmang kan ti tikah ziangvek so, aw, Pathian cu in sersiamtu a si ti i va cinman menmen kha a si lo. Sersiamtu Pathian cingmang maw, cingmang ka ti tikah hin, a ṭongkam kha thei ti menmen a si lo ruangah a si. A tlangpi thu in Mirang kan thei thluh pami ti, remember ti a si. Know ti men kha si lo maw? Remember timi cu cing keng aw, cing mang aw, hngilh aw hlah tinak kha si. Cumi ih a huap telmi pawl cu ziang pawl an si le Bible ah kan vun zoh ding. Thuṭhentu bung 16 cang 12nak ah ziangtin ha ti ti a si le khan cu, khuaruahhar a tuahmi ruat uh, mangbangza a tuahmi cing ṭha uh. Pathian min sunglawi sin ko seh. Pathian cing mang kan ti tikah a Pathian in sersiamtu hi ti va cin man men lawng a si lo ih, kan nunnak ih a kutcak a langmi, khuaruahhar a tuahmi pawl, mangbangza a tuahmi pawl hi cing mang ding, hminsin ding, cing keng ding kan si timi kha hitawk ah hin rel ka duhmi si. Tuihsun ni ih himi tiang na thlen theinak kha zo dang ruangah si lo, Bawipa ih ruangah a si. Curuangah Bawipa ih ruangah hi dinhmun ka thleng thei, Bawipa ih ruangah hi can ka thleng thei timi hi ziangtik hmanah hngilh aw hlah. Zirnak lamah na hlawhtling deuh deuh ih ziangtluk dinhmun sang na thlen khal a si len, na hnaṭuan na hlawhtling deuh deuh ih ziangtluk milian na hung si khal a si len, na planning na neihmi ah Pathian hlawhtlinnak a lo pek ih mi pakhat na hung cang ih mi hminthang na hung si khal a si len, ziangvek dinhmun na din khal a si len, Bawipa ih ruangah a si timi kha cing mang ringring aw. Cun Daan Peksalnak bung 8 cang 18 ah ziangtin ha ti ti a si le khan cu, nan lennak dingah cahnak huham a lo petu cu Bawipa nan Pathian a si kha thei ringring uh a ti. Remember maw? Thei ringring uh. Daan Peksalnak bung 8 cang 18. Hinah hin a fiang nasa. Kan lennak dingah cahnak huham in petu cu amah Pathian a si. Na hlawhtlinnak kha nangmah ih teimaknak pakhat men ah ruat hlah. Na hlawhtlinnak kha nangmah ih zuamnak pakhat men ah ruat hlah. Na hlawhtlinnak kha nangmah ih a ti ṭhatnak pakhat men ah ruat hlah. Na hlawhtlinnak kha nangmah ih lam ṭanlaknak ruangih ra thleng men ah ruat hlah. Cubangtuk hlawhtlinnak ngah thei dingih na tuah, na ṭuan, na hawl theinak khal Bawipa ih ruangah a si ih hlawhtlinnak a lo petu khal Pathian a si kha thei ringring aw tinak a si. Nan lennak dingah cahnak huham a lo petu cu Bawipa nan Pathian a si kha thei ringring aw. Kan ṭuan thei khal Bawipa ih zarah si lo sawm, kan hawl thei khal Bawipa ih zarah, himi a thei fiangtu pawl cun maw, ziang bangtuk ih hlawhtlinnak an ngah khal a si len an puarthau dah lo, an hngalhngawng dah lo, duhawknak khal an hmang dah lo. Cu hnakin hlawhtlinnak petu Pathian kehram ah an kun deuh deuh ih Pathian ih hlawhtlinnak a pekmi hi midang hrang malsawmnak ah an cangter an si. Bawipa min sunglawi sin ko seh. Mai zuam le mai tuah ṭhat le mai teimak ruangih hlawhtling ih a neitu pawl cun midang an nautat ṭheu, midang an hmuniam ṭheu, midang ziang ih rel lonak an nei ṭheu, an puarthau ṭheu, an hngalhngawng ṭheu, an thu an duh. Zawi thu khal zianghman ah an rel lo, ti luplam in an nung. Cucu Pathian thei lo pawl ih umdan si. Curuangah hin mino kan si tikah kan cah laitak le kan hawl thei laitak a si vekin mah le mah rak rinsan awk thup tla hi awl ngaingai. Si lo sawm, mino ka si, ka cah lai si, ka tuah thei, ka ti thei, kan ti ih, kan no lai hin kan rinsan aw em em si. Le no lai ih rinsan awknak confident neihmi kha a sual hrimhrim lo. Asinain Pathian rinsannak kan neih tel a ṭul ih hlawhtlinnak kan ngahmi hi Bawipa ih zarah a si timi kha kan theih tel ringring a ṭul. Mual in liamsan zotu Evan Lalcuai lo in a rel ṭheu ih dik hi ka ti zet, hnihsuak vek a bang nain a hman zet cu ziangtin a ti ti a si le cun minung hi maw puarthau ding le duh aw kung ko ding khal kan um lo. Kan zaten ek ih dauh khong cop men ho ko kan si a ti. A ṭongkam kha mawi lo nan maw? Minung hi puarthau ding kan um lo, kan zaten ek ih dauh khong cop hlir si kan si. Kan sung a dok cun nikhat hman kan tuar lo, kan zoi thluh mai. Hngal hngawng thei khal kan um lo ti ka von ruat ah a dik ngaingai. Voikhat hrawng sung ṭha lo in inn tlak ih nikhat hrawng kan dai len inn kan pan tam tam deuh cun kan zoi ruah rau thlu, kan mit khal a kawrup rau thlu ih si lo sawm. Kan rawl ei khal, ka khal a thawl ei, kan vun khal an vuai suahso mai. Curuangah duh ding kan um lo. Bawipa ih ruangah, Bawipa ih zarah nung le dam le cangvai thei, ṭuan thei kan si. Cumi cu na no lai ah a lo sersiamtu Pathian thei aw, Pathian cing ringring aw timi a kentelmi si. Cun khui ah kan hmu thei lai ti si len, Saam nambar 77 siarnak 11nak ah hitin a ti, "Maw Bawipa, na thil tuahmi mangbangza pawl ka cing ringring ding. A cemciami caan ih khuaruahhar na tuahmi pawl kha ka vun mang sal ding." A cemcia, a liamcia caan ih khuaruahhar na tuahmi pawl khal ka vun mang sal ding a ti tikah, Saam cangantu in a liamcia caan ih a nunnak ih Bawipa ih kaihhruainak kha a theihngilh lo. A cing ringring, a thei ringring tinak si. Curuangah a liamcia caan ih Bawipa ih a lo kaihhruai zonak kha cing keng awla, cumi cun puarthau lonak ah a lo hruai ding, cumi lawng si loin Pathian a lo rinsanter deuh deuh ding. Ziangruangah so Pathian hi kan rinsan thei ṭheu lo kan ti sen, a liamcia caan ih in kaihhruainak kha kan theihngilh pang ṭheu. A liamcia caan ih Bawipa ih a lo kaihhruai dan, lam a lo hruai dan te vun cing mang awla, na hmailam caan ih harsatnak rawh thleng dingmi hman khi ralṭha takin na pah ngam ding. Bawipa rinsannak hi na nei deuh deuh ding si. Timi te kha sisehla, a netnak ka ti tikah, thupi pahnihnak ih a netnak ah pakhat run rel langta ka duhmi cu Saam nambar 103 siarnak 3nak ah ziangtin a ti? Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat aw, a ṭhatnak hmuahhmuah hngilh hlah aw. A ṭhatnak hmuahhmuah hngilh hlah aw. Pathian in kan hngilh lo ding ih a duhmi thil tampi a ummi lakah kan parih a ṭhatnak khal kan cinken ding hi Pathian duhmi si. Minung hi kan mak zet. Ṭhatnak hnakin ṭhat lonak hi kan cingkeng duh tuk. Si lo sawm. Kan rualpi pawl kan parih an ṭhatnak hnakin kan parih an ṭhat lonak hi kan cingkeng duh tuk zo. Ṭhat lonak lam cu ka thih tiang ka hngilh zik lo ti kan hmang. Si lo maw? Curuangah hin Saam cangantu hin ṭhatnak pawl hmuahhmuah hi hngilh hlah aw a ti bangtukin amah le amah sawm aw ih na nunnak ih Bawipa in thil ṭha a tuahmi pawl hmuahhmuah, Pathian ṭhatnak na comi pawl hmuah kha hngilh hlah. Cumi cu na no lai ah a lo sersiamtu, a lo semsuahtu thei aw, mang aw a timi ih a kentelmi pawl an si timi te kha tawkah ka run ti, a sim duhmi si. Le a pakhatnak ah na no lai caan ah lungawi in um aw, si lo maw? Aipuang in um aw. Pahnihnak ah na no lai caan ah a lo semsuahtu thei aw. Pathumnak ah cun na no lai caan ah Pathian ṭihzah awla a daan thlun aw. Khang pawl hmuahhmuah a run rel thluh hnu ah thusimtu in thusimtu ca a run ngan tikah a net a kharnak cu kha kha si. Hi thu hmuahhmuah tlunah sim ding pakhat lawng a um. Pathian ṭihzah awla a daan thlun aw ti kha si. Pathian ṭihzah cu ziang so si? Bawipa ka lo ṭihzah, Bawipa ka lo upat ti ih kan ka ih kan sim men lawng kha Pathian ṭihzah a si lo. Pathian ṭihzah cu ziang a si timi kha Thufim sungah pahnih kan hmuh theimi a um ih cucu kan vun zoh ding ih Thufim bung 8 cang 13nak ah hitin ti, Pathian ṭihzah cu sualnak huat khi a si. Pathian ṭihzah cu sualnak huat khi a si. Cucu Pathian ṭih umzia a si. Sualnak huat a ti tikah ziang so a rel duhmi ti a si le khan cu minung kan si tikah kanmah ah thil ṭha lo duhnak a um si lo maw? Thil ṭha lo tuah hiarnak hi kan thinlung sungah kan khuaruahnak ah a rung lang leh sal ṭheu. Cubang pawl tuah lo ding ih hrial kha kha Pathian ṭihzah ti umzia a si. Pathian kan ṭihzah a langsuahnak cu leipar ih kan um sung, kan dam sungah, kan thinlung sungah thil ṭha lo tuah hiarnak a suak ṭheu ding. Mi va tawh caan ah a suak ṭheu ding. Na taktak ih Facebook par ih cangan duh caan tla ra ṭheu ding. Cu lo len, mi bang ih zu va tak ih va nun duh caan, va in ziauzi ve duh caan si lo maw? Cuvek tla a um ṭheu ding. Khawvel nomsit bawlnak ih va feh duh ve caan tla a um ṭheu ding. Cutivek duhnak kanmah ih a rung lang caan khal ih hrial ih kan taksa cuvek lam ih va feh lo ding ih kan hrial hi cucu sual huat timi umzia cu si. Maw? Khakha Pathian ṭih. Pathian ṭihtu pawl hi an sungmuril ah sual tuah caknak an nei lo si lo. Sual tuah caknak a hung suah khal a si len tuah loin an hrial ṭheu. Cucu Pathian ṭih umzia si. Mi pakhat in na parah ziang si maw thil ṭha lo a run tuah ih, Facebook ah amah ti hrim ih ca van post kha na cak tuk si lo sawm. Thinlung sungah vun ti uh, vun ti uh. Amah hman in lo ṭhuat si, amah hman in lo dim ual lo. Ziang so na khernak ding um. Anih khal fang ei cio cio, nang khal fang na ei. Pakhat te khua rel dan so, pakhat te khua pawl ih ti dan dak so sawm. Anih khal iya min ei, nang khal iya min ei, iya min ei ṭheuh ṭheuh. Zianghman kher awk ding um lo kha, vun ṭhu aw ve mai aw. Na thinlung sungah rung ṭheu ding si lo maw? Ziang Singapore ih um cio cio, ziang ramdang ih um cio cio. Vun ti mai, kan thinlung ah um ṭheu ding. Thil ṭha lo lam nangmah ih tuah caknak a rung pawt duk do lai caan khal ih tuah lo te ih na vun sup awk theinak kha Pathian na ṭihzahnak a tak ih a langsuahnak si. Pathian min sunglawi sin ko seh. Ka men lawng ih Pathian ka ṭihzah ti si lo. Pathian ṭihzah timi cu sual huat khi si. Cumi a rung feng sinsinnak cu khui ah a si ti a si len Thufim bung 16 cang 6nak ah hitin a ti. Thufim bung 16 cang 6nak ah thil ṭha lo tlansan a si. Pathian ṭihzah timi cu thil ṭha lo tlansan a si. A tlan ih tlansan lampang ho kho. Zumtu kan nunnak ah hin thil ṭha tuah ding tam tak a um vekin thil ṭha lo a tlan ih tlansan ding kan nei. Cuih thil ṭha lo pawl kan tlansan cu Pathian kan ṭihzahnak a langnak si. Biakinn hmuah thleng tam zet si lo sawm, biakinn thleng tam khawh pelh ta lo, Baibal khal siar, thla khal cam, asinain mi tawh ṭul le to buk bo mai si lo sawm, thinheng le Facebook lam vek ah lang vungvo mai. Rualpi pawl in in ṭan in ṭha deuh in comment hai seh ti beisei hrawnghrang si lo maw? Ziang si maw? Thil ṭha lo ram a rung suak kan si, tuah hluah lo leh mai kan si ahcun Pathian ṭihzah ngaingai kan si hrih lo. Thil ṭha tuah lawng si loin thil ṭha lo kan tlansan hi Pathian kan ṭihzahnak a tak ih a langsuahnak a si timi kha a thar in kan theih leh sal ding ka duh. Facebook ka run sal tikah khan thil dang khal a tel ho ko. A tlangpi thu in Facebook hi kan Laimi pawl cun kan hman tlangpi bikmi a si ruangah ka run tarlang cuang men maw? Thil dang tampi khal kha tel. Le cucu Pathian ṭihzah timi cu sual huat lo len sual fehsan kha si. Culen a dan thlun aw a ti. A dan thlun aw timi hi kau deuh in ka run rel ding. Thukam hlun ahcun a dan thlun aw a ti, a dan timi a van huaptermi kha cu tlangpi thu in, Mosi dan kan ti le tla sual lo ding, cu lo len semtirnak ihsin, dan peksalnak tiang hi dan cabu, ti ih hmin an rak pekmi tla si. Cumi a van bat deuh men thei. Hmansehla tuisun nang le kei zumtu hrang rel ka duhmi cu a dan thlun aw timi in kan nunnak ih a langter theimi cu Baibal thu vek ih nun. Baibal hi kan ṭhumawknak ih hman cumi kha thupi tuk. Kan nunnak ah hin ziangha thuneitu ding bik, ziangha kan nun in kaihruaitu ding bik ih kan ret ding ti si le Baibal hi si. Mi ih ṭha an timi le mi ih, cutin khatin siseh an tinak vek men ih ṭhum aw ding kan si lo. Baibal zirhnak, Baibal ih in simmi hi, in simnak hi kan ṭhum awknak ding a si. Curuangah hin Pathian ṭihzah awla a dan thlun aw timi cun Baibal ih in sim vek, in zirh vekin nung ding timi kha a sawh thei. A hleice in minung kan nuntu khuasak dan tla hi a rung thleng aw vivo ih, sual le thil ṭha lo tla hi maw, pangai ih neihnak hi a rung tam vivo. Si lo sawm, thil si dan ding pangai vek ih neih tla hi a rung tam vivo. Living together ti vek tla, si lo sawm, nei awk hlan ih, fala tlangval um tlang huahho men, sex khal hman men, hiang cu tulai nun dan a si si ti vek ih poisa lo tak ih um mai. A hleice in ram ṭhangso hmaisa US lam kan vun zoh, kan vun zoh a si len, anni tulai san ahcun minung tampi in si lo sawm, duh len mipa tla nunau ka si an ti aw ih, nunau tla mipa ka si an ti aw ih, lo len nunau ah tla an tuah aw ih, mipa ah tla an tuah aw ih, a ziang ti vek ih mipa le mipa kop awk, nunau le nunau kop awk khal si len poi tinak um nawn lo. Cubangtuk pawl cu khawvel thil si dan pangai vek ah an rung cang vivo. Kan Laimi lakah ah hin maw, living together tla hi kan hna ih thei ding a um rero si. Tulai mi ti kan thlir si len a sual hran maw, sual hran hlah, mi um dan vualvo vek ah cang si lo sawm. Sinain Pathian thu in sim in zirh dan si maw, si lamlam hlah. Si lo maw? Nupi pasal ih nei awk hlan ah um tlang ih sex hman Bible in in kham mi si. Curuangah ka rel duhmi sawn cu Pathian ṭih awknak a dan thlun aw timi cun Bible ih in zirhmi sawn ah ṭhum aw ding kan si. Bible ih in zirh dan vek sawn in kekar ding kan si. Khawvel cu a her danglam rero ding ih kaihhruai awk dan khal a her danglam rero ding nain kumkhua a hmun ih thleng danglam aw ve lo ding cu Pathian thu lawng si. Pathian hin khawvel a her danglam dan in kaihhruai in tum lo ih, a her danglam rero mi khawvel sungih a ummi nang le kei hi a danglam dah lomi a thu in Bawipa in kaihhruai in tum sawn. A hmin sunglawi sin ko seh. Curuangah khawvel thluntu kan si ahcun thleng danglam aw rero ding. Bible thluntu kan si cun Pathian cun khua hlan ihsin siseh a timi cu tuihsun ni tiang a si si mai. Khuisaw nun dan tla thleng aw vivo ih, khuaruah dan tla thleng aw vivo ih, san tla her vivo ih, living style tla a phunphun a suak, ka thu ka vun merh danglam deuh ke Pathian in ti dah lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih a rat hlan sung hi a thu thianghlim hi kan kaihhruai dan in pekmi a si. Curuangah Bawipa ṭihzah awla a dan thlun aw. Bible ih in zirh dan vekin kannih mino hi kekar ding kan si timi te kha tuizan caan ah thazaang ka pek awk duhmi sisehla, curuangah mino hnenih thucah, na no lai caan ah lungawi in um aw, na no lai caan ah aipuang ten um aw. No lai ih nomawknak thianghlim, a par mawinak na tlan theimi pawl, rualpi pawl thawn nuam in tikcu hman thiam aw. Si lo maw? Zin feh tak hlir ih um ding tla si lo. Na no lai ah a lo sersiamtu thei aw. Sersiamtu thei kan ti tikah na parih a ṭhatnak pawl, a tuahmi pawl, ziangkim hlawhtlinnak na ngahmi hi amai ruangah an si timi kha theih hngilh hlah aw. Na no lai ah Pathian cu ṭihzah awla a dan thlun aw. Pathian ṭihzah kan timi cu sual huat, sual fehsan, thil ṭha lo fehsan a si ih, a dan thlun aw kan timi cu kan nunnak hi a thu parah ṭhum aw in ke kan kar ding. Khawvel ih a fehpi dan vek si loin Pathian thu in zirh vek sawn in kan nung ding timi kha, tuizan caan ih thazaang kan hlawm aw theimi sisehla, a thu kan sim, kan phuan, kan relmi kan zate hrangah Pathian a thar in thluasuah peksak hram seh. Amen. Ka lungawi. Amen. Amen. Ka lungawi. Mino hrangah